Иджы си дахэ цӏыкӏу, къызэдаӏуэт зэ мыдэ. Япэрауэ, мис мы ди унэм дей къыщыщӏэдзауэ ди унэ лъащӏи псори псори зэхуэдит къэпсу дыгуэшын хуей. Къыбгурыӏуа? Дыгуэшынщ. Машинэм дей щиухыжу. Тӏууэ итщӏыкӏын хуей, дыгуэшын хуей. Ди Ар япэр. ныкъуэ-ныкъуэ, ара? Нтӏэ, ди ныкъуэ-ныкъуэ. Сарэзыщ, сарэзы. Уарэзыщ, пэжӏэ. Сарэзыщ. Етӏуанэрауэ, абы дыфӏэкӏа, етӏуанэрауэ, моуэ щэ дызэхуэзэмэ, гъуэгу сыт зыщӏыпӏэ дыщызэхуэзэу щытмэ, мо цӏыху хуэдэу дызыбгъэдыхьэн хуей, цӏыху хуэдэу сэлам зэтхын хуей, моуэ ӏеягъ дигу имылъу. Пщӏэӏэ, уарэзы абыкӏэ? Сарэзыщ, Уарэзыщ. сэри ауэдэу сызэрыхуейр. Ещанэрауэ, судым. Судым дыкӏуа иужькӏэ, хьэлыншэу укъыщылъэту, емыкӏуагъ жыпӏэу, тӏыс жаӏэми уахуэмытӏысу, укъыхэкӏикӏыу, ну, напэншагъ зыдомыгъэхьэ. Хьэуэ, сэри уэри зомыхьэ, Нтӏэ, сэри зыдомыхьэ, сэри ара. Уэр уарэзыщ пэжӏэ абыкӏэ. Ар ещанэрауэ. Нтӏэ, еплӏанэрауэ, паспортыр пӏыгъ? Сӏыгъщ. Нтӏэ, накӏуэ, хьэгъуэлӏыгъуэ махуэр тедухуэну, заявление ттхыну Нтӏэ, нщӏыхьэ. накӏуэ, хьэгъуэлӏыгъуэр. Накӏуэ. Хьэгъуэлӏыгъуэр Нтӏэ. тедгъэухуэнура?